Tathokoza kwambiri tathokoza. Akuti amene afuna ati pasiso clip. Tilowere nditu ku Mulanje kumene kuli Gresham Kama. Pajayo machita ma clip amene. Zikoneka kunena kuti ngakhale 10 followed ndi network. Ndimene atingompatsa mpata. Tione kuti Gresham banda Kama akuti bwanji kuchokera ku Mulanje. Tikulandireni onse amene mwachagula wa Asia Times. Pakali pano tifuna kutengeni kuno ku Mulanje. Makamaka tabwera ndi malizasi anthu amene amapikisana a presidential komanso member of parliament kuchokera ku Limbuli kumene ndiye pakadali pano ine monga Gresham Kama ndakutengera malizasi amenewa makamaka tiyambe ndi a presidential amene toyambirira ndi Joyce Banda amene wapeza malizasi wakwana 95, athokozani Banda 45, akwame Bandawe 59, Lazarus Takwira 455, Kamuzu Chiwambo 49, James Chirungo 28, Cosmas Chipojola 47, Daliso Kabambe 202, Atupe Muzi 402, Peter Mutharika 30,809, Apuzilo Mvula 79, Frank Mwinifumbo 18, Kondwani Nankuma 31, John Sauti 11, Smart Swira 3, Atobias Miliwadi 4, Amaiko Usi 46. Pakadali pano tubasensoni zosasimikizika kuchokera kumene ku Mulanje Limbuli maka zimene za phungu amene poyambirira ndi Ben Botolo amene ndoyima paokha amene apeza mavoto okwana 3,666. Daudi Chida apeza mavoto okwana 9,732. Mbawa Joffrey amene amayima paokha apeza 18,856 votes. Subordinate Alice MCP apeza mavoto okwana 176. Apilot Dev Chipanja UTM apeza mavoti okwana 74. Amenewa tikusimikizeni nonse amene mukuonera pakadali pano kuti ni mavoti osasimikizika amene akuchokera kumeneko ku Mulanje Limbuli. Pitirizani kuonera zosalira pano pa Times Television makoma nonse. Mlandu apeza mavoto okwana 36. Kuna kumbali ya aphungu omwe amapikisana kudera lino okwana 9,898. Akutwandika pawo a UTM apeza mavoto okwana 178. Amunimanda a independent apeza mavoto okwana 3,048. Ndipo a Victoria Pili a UDF apeza mavoto okwana 275. Mwina dera lino anthu omwe analembesa kuti aponye voti yawo dzulo anali anthu okwana 25,896. ndipo anthu omwe akwanisa kuponya voti yawo dzulo ndi anthu okwana 18,047. pa anthu amenewa mavoto omwe mwina awonongeka ndi mavoto okwana 264. Chekalonda ndimafuna ndipereke mwina chithunzithunzi cha Nkhotakota Dwangwa constituency pankhanyo kudza ma official results. Ndimafuna ndikufunseko malomwe a Malawi onse kuti kodi ukatereko kwangula kapena masenta angati amenewa nanga kwatsala angati. Mwina panova nditakufotokoza kuti ndatsa ndi ma constituency okwana atatu chifukwa Nkhotakota ndi ma constituency okwana 5. So tinabwera ndi constituency yoyamba ya Nkhotakota Liwaladzi tatsana nayo, panova ndi Nkhotakota Dwangwa tatsana nayo, panova ndiye kuti tatsa ndi ma constituency okwana atatu. Yayi chabwino ukatolera enanso ka imodzi ka awiri tabweranso waziwisa Malawi kupyolera pa Times Television, Times Radio, komanso Times 360 kuti zikukhala bwanji. Mwina tisakasiyade Chekalonda ndimafuna ndidakeza ndi mkulu wa bungwe la chisankho la Megi mboma lino lomweso amakozera kuti mwina ngati panali constituency imene amayiganizira kuti itha kubweretsa zotsatira mochedwa inali ya Nkhotakota Dwangwa pa zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba ndi chakuti derali lili ndi malo awiri omwe kuli Chilumba mbali nayi omwe anthu amene aponya voti yawo yazira ndithu pa nyanja ya Malawi kukwisa ntchito boti kwa zotsatira kuti akaponye voti yawo. Komanso pali dera lina lomwe zotsatira zawo zadutsa Ntchisi kufika Kasungu ndikulowa msewu wa M1 kufika kwa Agenda ku Mzimba ndikukapeza msewu wopita ku Nkhotakota. Kusonyeza kuti
mtunda wautali kumene mwina akugwiritsa ntchito msewu wa M1 kuti akafikeso dera lina lomwe ndi mbali ya nkhotakota koma idayandikana ndi boma la Mzimba. So amaganizira kuti mwina madera amene ndamene angathandizire kuti mwina zotsatira zibwere mochedwerapo komano iwo amathokoza kuti dera limene labweretsa zotsatira mwachangu. Ndikufotokoza panopa ndi kuti gali nyama zotsatira zimene zikulisiya malo ano kuti ilowere mtunda wopita nkhotakota boma kwa GC pa mtunda wa 60 km. Tayamika kobasi komanso tithokoze onse amene akuthandizira kuti zotsatira zimene zibweremwe msanga kugwira ntchito yapamwamba. Zikomo kwambiri ino. Zikomo kwambiri. Zikomo mwina anzanga timalize mwina ndi mmodzi tu kuti mwina nafeso tikamwe madzi tisinthane ndi anzathu ena amene abwera kuzatilandira pano. Chabwino ife mwina timalize ndi pobwereranso mboma lija la Nchewu kumene kuli mtolankhani wathu Betha Banda akuoneka kuti kumene kwakonzekanso ndithu kuti atipatse update ya mmene kulili pano. Ndi tingomva kunena kuti atiuze zotani kumadzulo ano. Betha ukutimva? Hello, ukutimva bwinobwino? Ndikumva bwinobwino. Chabwino mwina tangotipatsa update ya madzulo ano kuti zikuyenda bwanji. Chabwino padakali pano ndizotsatira unofficial results kuchokera ku Nchewu Central East kuyokera ma centers 19. Tiye ukumveka ndithu? Ndikumveka kumbali ya mtsogoleri wa dziko Joyce Banda PP 54 kuyokera ma centers 19 Nchewu Central East. Thokozani Manyika Independent 19. Akwame Bandawe Anyamata Amayi amati Eeeh 27. Lazarus Chakwera MCP 389. Kamuzi Chiwambo Petra 27. James Chilungo Independent 14. Cosmas Chibojole Independent 17. Dalitso Kabambe UTM 1072. Atupele Muluzi UTF 163. Peter Mutharika DPP 9481. Ndipo Phunziro Mvula Independent 18. Zikanja zinzolekera ma 19 centers Nchewu Central East. Kumbali ya Phungu constituency yomweyi Alexander Bulirani UTM 947. Charles Jansantinya Independent 70. Mavuto Daniel Kauwa Independent 1771. Ane Madiauma Independent 237. Albert Mbawala MTP 692. Ndipo Norman Jisale DPP 6717. Amene wandochokera pa constituency ya Nchewu Central East ma centers 19. Chabwino mwina Betha tingangokupemphanso kunena kuti pazotsatira za president komanso mwina Phungu ungokhala ngati watipatsa top 3 imene tinapangira muja kuti mwina amene akutsogola ndi ndani, wachiwiri wake ndi ndani, kenako wachitatu ndi ndani pazotsatira zosatsimikizikazi. Chabwino ku Nchewu Central East ma centers 19 kumbali ya presidential amene akutsogola ndi Peter Mutharika DPP ndi mavoti 9481. Pa number 2 pali Dalitso Kabambe UTM ndi mavoti 1072. Ndipo pa number 3 pali Lazarus Chakwera MCP ndi 389. Kumbali ya Phungu amene akutsogola ndi Norman Jisale DPP 6717. Pa number 2 pali Mavuto Daniel Kauwa oyima paokha ndi 1771. Ndipo pa number 3 pali Alexander Bulirani UTM 942. Chabwino tathokoza kwambiri Betha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kuchokera ku Nchewu. Yaita chitapo zikuonekaso kuti zotsatirazi zambano kubwera no mafika akulu komanso ma center ochulukirapo ma constituency ochulukirapo pakamodzi ndikhulupirira ti nthawi kamafika iyayi chizulo chino tikhala tamba kumanena malo ena amaliza pakamabwera nzathu pano tikhala mitu kuyang'ana tubina kuti zogogodera kuti iyayi zatheka komanso tikhulupirira kuti mina nkhani ya network imene ikuvuta madera ochuluka mwina akhala kuyang'anira kuti angayikonze bwanji.
Zona zake. Ndeya imene tinafotokozera mu Janso kunena kuti ife lero tikhale tikumalizira ndi Betha Banda. Osati lero ngati Times Television, Times Radio komanso Times 360. Iya tidakapitira bende tikupatsirani tsatane wazotsatira zosatsimikizika ndi bungwe lija la Meke amene atolankhani athu ma districts onse 28 muno Malawi akutipatsira koma kuti ine ndi je tikumaliza nopanopo. Kwa lero Tisiye penepo tikamwe madzi anzathu atandilepirizani kuonera Times Television, kumvera Times Radio komanso osewera kutsatira zochitika pa tsamba lathu la mchezo la Times 360 Malawi. Ndi newspaper laso zimene mukathe kuona zonse mwachifase Daily Times, Malawi News komanso Sunday Times. Osewera kupanga subscribe ku edition yathu kuti zisakuphonyeni komanso muzikhale nazo inuyo mu nthawi yanu.